Bismillahirrahmanirrahim. Wa indana syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil maujud. Wujudu syai'in ainuhu wal jauhar al fardu hadisin indana la yungkar. Yakni mazhab Ahlussunnah wal Jamaah radhiyallahu anhum, seluruh nama sesuatu itu yaitu yang telah maujud dan sabit di dalam kharij itu yang telah maujud. Bermula nama syai'un itu yaitu yang telah maujud, dan nama sabitun dalam kharij itu yang telah maujud. Karena bahwasanya wujud syai'un dan jauhar yang farad itu tentu baharunya kepada mazhab ahli Islam, halnya tiada mungkir demikian itu. Yakni kata jumhur Asy'ariyah radhiyallahu anhu, bermula nama syai'un dan maujudun dan sabitun itu bersamaan. Karena bahwasanya tiap-tiap syai'un itu maujudun, lagi sabitun dalam kharij, tiap-tiap yang maujudun lagi sabitun itu nama syai'un, tiap-tiap makdumun halnya samanya makdumun mungkin keadaannya atau makdum mustahil wujudnya, itu sekali-kali dinamai ia dengan syai'un, hingga akhir. Istilah yang dipakai adalah wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu dan sanggup melakukan apa saja, ala kulli syai'in. Allah Ta'ala atas apa saja itu mampu. Makna mampu, Allah Ta'ala atas sesuatu itu mampu menjadikan yang gohlom jadi dan meniadakan yang telah jadi dan menetapkan barang jadi di ateueh jadi dan menetapkan barang yang belum jadi di ateueh tidak jadi. Artinya sesuatu itu adalah kalimat syai'un. Maka kalimat syai'un itu huwal maujud. Tiep barang nyang ka maujudun itu dikatakan dia syai'un. Satu. Dan kemudian adalah wasabitun fil kharijil maujudu. Yang dikatakan maujud itu adalah sesuatu yang nampak di permukaan. Dia maujud fil kharij. Meunyoe sabit di dalam kharij itu geukheun cit maujud. Artinya, teutangieng barang nyan na, teutangieng na. Kemudian dalam hal tersebut, apakah barang nyan? Maka khilaf ulama. Mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, nama syai'un nyang geukheun syai'un, toh nyang geukheun syai'un, sesuatu yang telah maujud dan sesuatu yang sabit di dalam kharij. Barang nyan ka pasti na, dan barang nyan dia nampak di pandangan. Sesuatu yang ka na dan barang nyan deuh taeu, dan barang nyan na dalam pandangan luwa, barang nyan geukheun syai'un. Meunyoe meunan, Allah hanjeuet takheun dia syai'un. Allah hai tamong lam syai'un. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah itu mampu atas sesuatu, syai'un nyan hana rôh droe, kata ko. Makeucit, karena Allah Ta'ala itu hana itamong di dalam istilah syai'un. Nah, inilah yang dinyatakan dalam pendapat Ahli Sunnah wal Jamaah. Pakon keujeuet hana itamong dalam syai'un kalimat adapun nama Allah, adapun Allah, karena bahwasanya wujud syai'un dan jauhar yang farad itu tentu baharunya. Karena sesuatu yang ka itamong dalam istilah syai'un, lalu nampak di permukaan, sesuatu yang dalam istilah adalah jauhar farad, dia bahan dasar hana deuh, baik syai'un nyang nampak hisi atau jauhar farad nyang hana leumah, bandua-dua jih adalah itu itamong di dalam kalimat dan itamong dalam kategori jih baru, meunyoe menurut mazhab Ahlul Islam. Sesuatu yang na, na geuistilah syai'un. Sesuatu nyang na, na geuistilah jauhar farad. Nyan istilah sajan ku. Pat beda istilah nyang geuistilah dengan syai'un dan benda nyang na nyan geuistilah dengan jauhar farad. Nyang geukheun syai'un sesuatu nyang na, tetapi benda nyang na nyan meunyoe taneuk peugét peubahagian pama, taneuk koh jeuet. Kon takoh taplah jeuet. Kon taplah dikeue nyang taneuk saleb jeuet. Huwa syai'un. Artinya bahan dasar jih hissi. Deuh. Adapun nyang geukheun jauhar farad sesuatu nyang na, tetapi dijih barang nyan na, takoh hana jeuet koh, taplah hana jeuet plah, tapeudancong hana jeuet tasaleb jih. Jih na, umpama roh manusia. Jih makhluk neupeugét lé Tuhan, tetapi dijih kiban takoh lagée takoh tuboh kaméng teutasé jeuet teutak-tak. Nyan tuboh kaméng teukoh jeuet teucok-cok, nyoe geukheun dijih syai'un nyoe. Tetapi jaweueng kaméng nyang teutasé jih hana beutôi neuku. Meunyoe nan jaweueng kaméng dan tuboh kaméng makhluk atau kadim, meudua baru. Cuma istilah sagai. Meunyoe nan nyang toh nyang geukheun syai'un. Sesuatu yang tersusun daripada benda sehingga jeuet, itu dikatakan syai'un. Meunyoe nan Allah hana susunan, hana tarkib. Hana tarkib Allah Taala daripada benda gasa, maka sama dengan dia kon nama Allah itu syai'un. Hana tarkib Allah Taala daripada benda nyang halôh, maka Allah Taala itu kon jauhar farad. Meunyoe nan kepada Allah jeuet takheun syai'un, hanjeuet. Kepada Allah Taala jeuet takheun jauhar farad, nyan hanjeuet. Pakon? Karena dua-dua adalah nama nyang ka geuistilah itu itamong di dalam benda baharu. Meunyoe nan, ini paham nyang lagée nyoe adalah paham nyang geupahami lé ureuëng Ahlussunnah atau mazhab Ahlul Islam. Halnya tiada mungkir demikian itu, nyan meunan peugah na dawa. Hana. Bandum paham yang menyangkut dengan ulama jumhur Asy'ariyah tetap menyatakan dia itu kon kadim dan hana bak Allah geuistilah syai'un, hana geuistilah Allah Taala dalam jauhar farad. Ka, satu. Di satu, wa huwa ala kulli syai'in. Bak ujong kullu syai'in halikun. Nyan kullu syai'in hana roh Tuhan. Meunyoe kullu syai'in Allah Taala itamong dalam syai'un, maka teuh dalam halikun Allah Taala juga akan fana di penghujung. Pakon? Karena kullu syai'in. Meunyoe nan kullu syai'in halikun, syai'un nyan hana roh Allah. Sama dengan teuh makna bakri, apapun makhluk nyang ka neupeugét lé Tuhan, pri Allah Taala sidroe, laén mandum dia akan berakhir masa hidup. Dia akan musnah dan akan hancur. Allah Taala na roh han, meunyoe nan kullu syai'in, pakon kheun teuntang nyan, dalam kalimat syai'un itu hana roh benda nyang lagée neupeugah lé Teungku bunoe, hana roh zat nyang lagée neusampaikan lé. Bermula nama syai'un dan maujudun dan sabitun itu bersamaan kan. Saboh saah geutuléh syai'un. Saboh teumpat geutuléh maujudun. Saboh teumpat geukheun sabitun. Ban lhée macam kalimat nyan itu na istilah yang berbeda tapi jih satu. Artinya, meunyoe geukheun dia syai'un, maka dia itu baharu. Watée geukheun dia maujudun, dia itu baharu. Watée geukheun kalimat sabitun, itu dia juga lagée ata pertama. Pakon? Karena bahwasanya tiap-tiap syai'un itu maujudun. Watée ka geukheun syai'un, itulah barang jih nyang maujud bil ijad, na ngon payah peuna. Lagi sabit dalam kharij nampak di permukaan. Tiap-tiap nyang maujud lagi sabit itu nama syai'un jua. Tiap-tiap makdum halnya sama makdum mungkin barang nyang hana, kon syai'un nyang maujudun, beunton nyang makdumon nangku. Makna barang nyang makdum, barang nyan dalam posisi kon maujudun, tapi makdumon, itu syai'un cit. Maka sama dengan dia, tiap-tiap makdumun halnya sama makdumun mungkin keadaannya atau makdum mustahil wujudnya. Barang nyang hana, bandum barang nyang hana, nyan sama dengan dijih juga barang nyan barang baharu. Peue atra barang nyang hana, adakala barang nyang hana nyan barang mungkin, jeuet na, jeuet hana, atawa barang nyang hana nyan barang mustahil, jeuet na. Nyan barang-barang tersebut adalah juga itamong di dalam syai'un. Saboh barang nyang gohlom na, nyan syai'un. Pakon gohlom na? Karena gohlom neupeuna. Meunyoe neupeuna, jeuet. Saboh bana barang nyang hana. Peue makna hana? Kon gohlom neupeuna. Tapi dijih nyang dijeulaih di Teungku di sinoe, kon adam nyang menyangkut dengan mungkin, tetapi peue cit nyang di dalam jih adalah adam nyang neupeugét lé Teungku, adam nyang kon mungkin, tapi makdum nyang mustahil. Barang nyan hana, hana nyan kon makna jih gohlom na. Hana jih kon makna jih ka hana lé. Hana, artinya mustahil na bak barang nyan. Aneuk bak Allah Taala, nyoe kon gohlom na dan kon hana lé. Nyan kira-kira jih benda nyang tersebut juga peue nama jih. Nyan saban jih nama jih, ban dua-dua nyan geukheun atra nyang ka neupeugah Teungku likot. Kemudian dan tiada sabit di dalam kharij, artinya untuk nampak u luwa. Adakala barang nyang hana nyan mungkin gohlom deuh, tapi jih hana deuh u luwa, dan kira-kira adakala barang tersebut hana deuh, dan tiada wasitah antara wujud dan adam, antara na ngon hana, hana teungoh-teungoh. Peue makna? Meunyoe hana ka troh, hana ka gadôh, bak posisi nyang hana nyan hana iduek peue laén siat lé. Laju iduek na. Meunyoe na ka minah, hana iduek peue laén dilée, laju hana. Artinya, anté gadôh na, peue tai piôh siat, dang-dang troh hana, na peue laén hana. Makna jih apa? Geutanyoe gadôh bodoh, ban ka gadôh bodoh tinggai sigoe sép kosong. Dang-dang troh carông hana. Geutanyoe teuga, gadôh teuga siat, teuga hana lé, lapée pih gohlom hana. Meunyoe meunan, itulah makna di antara barang dua tersebut, adam dengan wujud. Meunyoe meunan, bak geutanyoe anté ka iminah adam troh wujud. Anté ka iminah wujud troh adam. Sedangkan bak Allah Taala troh wujud kon karena ka iminah adam. Lalu barang nyang adam bak Allah Taala mustahil kon karena ka iminah wujud. Sidroe ureuëng na, nyoe tieb ureuëng nyang ka geukheun na, adakala na ureuëng, adakala na carông, adakala na seunang, adakala na rayeuk, nyan peue atra nyang na bak ureuëng geutanyoe nyang sifat makhluk, dijih barô troh na nyoe iminah lawan. Meunyoe troh na jiminah ilée sifeuet hana. Troh carông jiminah ilée sifeuet bodoh. Troh rayeuk jiminah ilée sifeuet ubeuet. Nyoe geukheun adalah antara na ngon hana, hana perantara. Adapun peue atra nyang hana bak Allah Taala dan peue atra nyang na bak Allah Taala kon karena dijih jiminah. Anté troh bak Allah Taala teuyakin bak Allah na sifeuet na. Nyoe sifeuet na nyang na bak Allah Taala kon karena ka iminah sifeuet adam. Sifeuet carông nyang na bak Allah kon karena ka iminah sifeuet bodoh. Kaya nyang na bak Allah kon karena ka iminah sifeuet miskin, dan seterusnya. Pakon keu jeuet atra nyan kon meunan bak Allah Taala? Karena sama dengan dijih na Allah Taala itu kon na bil ijad, tetapi na Allah Taala itu adalah na karena bak Allah Taala hana sifeuet hana. Pakon subut bak Allah Taala sifeuet wujud? Karena bak Allah hana sifeuet adam. Pakon subut bak geutanyoe sifeuet wujud? Karena bak geutanyoe hana lé sifeuet adam. Nyan keuh meuteumé. Meunyoe nan, dari wujud sampai mutakallim, nyan nyang na bak Tuhan. Lawan wujud, yaitu dari lawan wujud adam sampai lawan mutakallim, yaitu bisu, nyan hana bak Tuhan. Meunyoe nan, óh tasimpul makna geutanyoe meurunoe-meurunoe, 20 peue na bak Tuhan, 20 peue hana, pakri, nyoe nyang na, jih hana. Tapi 20 peue nyang na bak geutanyoe, 20 peue hana lé, karena jih hana lé, maka na 20 peue bak geutanyoe. Teuka na, karena ka iminah hana. Teuka carông, karena ka iminah bodoh. Teuka rayeuk, karena ka iminah ubeuet. Teuka maté, karena ka iminah udeb. Peue atra nyang na bak Allah Taala kon karena lagée nyan. Peue cit pakon na nyoe karena hana jih. Pakon keu jeuet na nyoe karena hana laén. Kon kira-kira na teungoh-teungoh perantara antara wujud dengan adam. Nyoe nan garéh perbedaan. Pat beda na geutanyoe ngon na Allah. Nyang ka tapeugah meunokon. Na geutanyoe karena kaiminah hana. Na Allah Taala karena hana sifeuet hana. Maka meutuléh lam kitab, di antara mustahil nyang phon bak Allah, yaitu nyang wajéb bak Tuhan wujud, mustahil adam. Artinya nyang hana bak Tuhan peue? Sifeuet hana, hana bak Tuhan. Akibat sifeuet hana, hana bak Tuhan, sama dengan peue nyang na bak Allah Taala, sifeuet na. Pajan na sifeuet na bak Tuhan, sabe-sabe. Jinoe teungoh nyoe na sifeuet hana, na sifeuet na, siat teuk ukeue na sifeuet na, siat teuk u likot na sifeuet na. Geukheun teuk wujud Allah Taala halin, wujud Allah Taala mustaqbalin, wujud Allah Taala madin. Geutanyoe wujud geutanyoe halun, meunyoe tangieng mustaqbalun bisa jadi hana teuk meuninggai. Wujud geutanyoe adalah halun, bisa jadi taeu u likot, bisa jadi hana meuteumé na teuh. Pakon keu nyang meunan? Karena peue nyang na, nyang na bak geutanyoe kon wujud binafsihi, kon wujud mutlak, tetapi wujud bighairi atau wujud bil ijad. Meunoe nyang neupeugah makna lé Teungku antara beda sifeuet wujud dan beda dengan sifeuet adam, hana perantaraan antara dua barang tersebut, Teungku. Kemudian meunyoe barang tersebut antara makdum dan mustahil jih hana perantaraan dalam dua macam, maka berhubung karena demikian, bandua peue sifeuet nyan antara wujud dengan adam hana perantara wasitah antara satu dengan dua, apabila hana meusaboh pih perantara antara satu dengan dua, meunyoe meunan, watée gadôh carông ipiôh sigoe teuk bangai kon carông kon, watée beudôh leungoe kira-kira gadôh meugrak kon, meuiem pih kon, nyoe hana mungkin antara lagée nyan. Pakri cit, meunyoe kira-kira leungoe ka iminah, seungab pasti trok. Seungab ka iminah, leungoe pasti trok. Maka di dalam hukum ini telah menjadi daruri kepada mazhab ahli Islam. Antara na dengan hana, hana perantara, nyoe hal nyang memang paling jelas, hal nyang paling geumaklumi, hal nyang hana teusöm sagai lé kepada mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Pakon? Karena bahwasanya tiada tasawur oleh akal daripada subut, melainkan wujud, dan tiada tasawur oleh akal akan sah daripada adam, melainkan nafi dalam kharij dan dalam zihin. Yakni, teuka geukheun na, pasti droe barang na teuka neueu deuh. Teuka geukheun hana, pasti droe barang hana, adak barangkajan pih leumah. Meunyoe nan, bak Allah Taala kira-kira na sifeuet wujud, bak Tuhan mustahil na sifeuet adam, taneuk gamba pajan na hana bak Tuhan, beurangkajan hana. Pakri cit, taneuk gamba peue nyang na bak Allah, na, na, baik nyang meuikat deungon zat, baik nyang meuikat deungon sifeuet, atawa nyang meuikat deungon af'al. Na Allah na, pajan na Tuhan, hana pri meusiat pih na sifeuet na. Pajan na kira-kira buet Tuhan, hana pri meusiat pih Allah na keureuja. Demikian pula pajan na sifeuet Allah Taala, kon sifeuet nyan sifeuet fi'il pakri, teutap na, teutap na, teutap na. Tutoe Allah Taala hana meusiat nyang hana. Demikian pula deungoe Allah Taala hana meusiat nyang hana, dan peubuet Allah Taala hana meusiat pih nyang hana. Oleh karena demikian, maka bahwasanya hana mungkin tertasawur oleh akal daripada subut melainkan wujud. Andai ka kheun subut, cit pasti na, dan hana mungkin tertasawur oleh akal untuk sah daripada adam melainkan cit barang hana. Dan dalam zihin bandua peue kharij hana, zihin hana, yakni tiap-tiap barang suatu yang maujud dalam kharij, maka tentulah dia maujud lagi sabit dalam zihin. Tiap-tiap maujud barang yang makdum dalam zihin, maka tentulah dia makdum lagi di dalam adalah kharij. Meunyoe meunan, meunyoe tageukheun barang nyan na, Tuhan tayakin lé geutanyoe na, maka sama dengan jih kon sekadar dalam keyakinan na, biet-biet na. Watée tayakin Allah Taala hana, kon sang-sang hana dan dang-dang na, biet-biet hana nako. Kon hana, gohlom deuh, kon hana, hana lé, nyang makna jih. Tiada wasitah antara keduanya. Antara duanya, yakni bahwasanya kita telah yakin lagi sudah putus dengan bahwasanya hakikat sekalian yang maujud itu tentu sabit ia dan sabit ia dalam kharij. Andai kata kheun na, pasti memang barang nyan hana iduek sifeuet adam dan pasti barang nyan akan nampak di dalam memang kenyataan barang tersebut na. Dan apabila ka sabit dalam kharij dan sabit dalam dihen dan dalam hakikat wajib, pakon keu nyang meunan keadaannya atau mungkin. Meunyoe bak barang nyang na nyan na mungkin, teutap bak posisi jih. Meunyoe barang nyang na nyan na bak wajib, maka juga dalam posisi jih demikian na. Dan barang nyang kita iktikadkan dengan dia, halnya kita namai dengan nama langit dan bumi dan manusia, kuda, barang sebagainya itu perbuatan yang telah maujud dalam hakikat. Meunyoe meunan peue atra nyang gata kheun, na ureuëng, na beunda, na, kalimat nyang gata kui na bak barang nyang ka na itu, adakala nama alam ateueh, adakala nama alam miyueb, adakala nama asoe nama beunda ateueh, makhluk insan di bumi, makhluk malaikat di ateueh, nyan mandum-mandum jih adalah merupakan barang nyang ka na di dalam hakikat. Watée geukheun na malaikat, bit na. Watée takheun na ureuëng, bit na. Pakon? Karena bahwasanya wujud sekalian barang yang telah maujud itu in hakikatnya. Toh nyang geukheun na, nyan keu atra nyang ka deuh u luwa. Toh nyang geukheun putéh, nyan keu barang nyang ka deuh. Watée takheun putéh, tayakin putéh, nyang leumah nyan, nyan keu barang nyang tayakin na bunoe nangko. Dan tiada zaid sekali-kali atas adalah mahiyahnya, yakni tiada dalam kharij dan makhsus itu, melainkan zat yang bersifat ia dengan wujud. Meunyoe meunan teuka kheun barang nyan nyang na, watée deuh u luwa kon bacut beda ngon kiban nyang na, kon bacut kureueng kiban nyang na. Pakri cit meunyoe teuh dikheun beunda nyan na, watée trok u luwa meunan cit, lagée nyan na. Meunyoe meunan, taiktikeuet lagée tanyoe Allah na. Meunyoe ka itikeuet Allah Taala saboh zat nyang na, kiban na nyang na bak Tuhan taiktikeuet, hana meurupa, hana meuteumpat, hana meupotongan, hana, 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 hana. Meunyoe nan Tuhan nyang tayakin nyang peugét langét, nyan keuh meunan Allah Taala. Meunyoe ka tayakin Allah na, lagée nyan hana beuntuk, hana sapeue, maka Allah nyang ka tayakin na lé tanyoe harôh lagée nyan. Meunyoe nan, bék tayakin Allah na, teutapi Allah hana teumpat. Keumudian jinoe Tuhan nyang sibagai Po alam meuteumpat, nyoe mubalek. Nyang beutôi pakri, wujud Allah na, na teumpat hana. Allah nyang ka maujud na, na teumpat hanjeuet na. Baru itimaman. Inilah itikeuet nyang beutôi ini. Yakni di dalam kharij dan makhsus itu melainkan zat yang bersifat dengan wujud. Leumah, ataupun na, alheuh nyan kiban, alheuh nyan pajan, alheuh nyan peubuet, kiban nyang tayakin zat Allah Taala nyang mukhalafah dan zat Allah Taala nyang qiyamuhu. Meunyoe meunan, maka barang nyang makdum itu tiada dalam kharij dinamai ia dengan syai'un. Barang nyan makdum, tapi hana leumah u luwa, geuboh nan jih syai'un. Dan tiada zat, dan tiada sabit sekali-kali. Kemudian, barang nyang geukheun nyan geuboh nan syai'un, tetapi jih hanjeuet na. Beunda nyan hana, makna beunda nyan hana, aneuëk bak Allah Taala kon hana teutukri, hana, kon hana lé, dan kon gohlom na. Dan tiada sabit sekali-kali untuk sifeuet aneuëk pasti hana. Maka inilah mazhab Imam Abi Hasan Asy'ari, halnya menolak akan itikeuet ureuëng nyang balek. Sebagian daripada ureuëng nyang kon mazhab Ahlussunnah Abi Hasan Asy'ari adalah na pemahaman. Pemahaman tersebut dianggap dalam pemahaman yang salah. Peue salah? Na ureuëng yang kira-kira paham daripada sesat orang saf. Ureuëng tersebut geupeugah sufastaiyah, dan yaitu tiga bagi niku. Ureuëng nyang fastaiyah, ureuëng nyang hana peunoh peumikiran, ureuëng nyang hana sép peutimbangan, ureuëng nyang hana beutôi cara meuanalisa, ureuëng nyang model nyoe na lhée tingkat cara salah. Peurtama, ureuëng inadiah. Mot ulée hana seumeung, keusimpulan hana sapeue. Nyoe sama macam geuboh nan ureuëng nyoe paham nyoe sisat, tapi istilah umum geupeugah sufastaiyah. Makna sufastaiyah ureuëng lép-lap, Teungku. Lép-lap gobnyan ataupun memang gobnyan hana pegangan, na lhée macam. Saboh macam karena gobnyan inadiyah namanya. Makna inadiyah lép-lap gobnyan pakon? Meuka hana patéh tutoe gob, Teungku. Atra droe geuh hana, analisa droe geuh hana, tapi asai peugah lé gob kon mandum. Ha, jadi, pikiran nyang hana normal pakon? Nyang pertama, hana geupatéh atra gob. Beutôi ngon salah atra gob peugah hana peureulée teupeu. Asai pikiran gob kon mandum, geuboh nan teuk inat. Ureuëng Aceh kheun kreueh ulée nyan gob. Nyan sama macam ureuëng nyang sifeuet inat, nyoe ureuëng nyoe adalah semua pekerjaan, semua perbuatan, bandum kon terkecuali lagée nyang kana dalam pemahaman droe geuh. Yang telah mungkir mereka itu akan hakikat asya dan mengiktikad mereka itu bahwasanya wujud asya itu waham dan khayal jua. Di ureuëng nyoe geupeugah pakri Allah na, tapi na bak seubut mantong, nyang droe barang hana. Azab akhirat na, tapi khayalan, droe buet hana. Demikian pula siratal mustaqim peugah mantong na, dan setiap baru akhirat hana, Teungku. Nyoe paham ureuëng nyoe ditamong dalam paham nyang sisat. Di ureuëng nyoe kiban nyan dikeuet bahwasanya wujud asya itu waham. Até ka geupeugah na syeuruga, na nuraka, nyan keu tialek sagai na. Buet hana. Bahkan iteubiet lahé tutoe nyang kadang-kadang ureuëng peugah, peugah syeuruga, peugah nuraka, peugah kiamat, nyan peutakot ureuëng sagai, buet hana. Nyan paham nyang ka trok bak tingkat paham nyan, nyoe geuboh nan dalam paham ureuëng nyang nyoe geuboh nan jih dan jitamong dalam paham ureuëng sisat. Meunyoe ka teudeungoe-deungoe iteubiet tutoe nyan bak ureuëng, nyan beuteuyakin nyan rakan nyan ka itamong di dalam sisat. Nyoe sisat kon sisat hana meuharauh, Teungku. Até bicara sisat dalam tauhid, nyan ureuëng nyan kon lé ureuëng mukmin lagi. Walaupun hi mantong, Teungku, tapi tutoe ka iteubiet, Teungku. Syurga, nuraka, azab kiamat, azab ini, itu semuanya adalah gambaran. Rekayasa mantong, peutakoi-peutakoi ureuëng, poh seumangat sagai, buet hana, Teungku. Ha, nyoe macam. Nyoe ureuëng nyoe geukheun ureuëng inadiyah. Dan kedua, orang, apa nan, indiyah. Bunoe pertama ureuëng inadiyah. Yang kedua, geuboh nan ureuëng indiyah. Nah, peue nyan mungkir mereka itu hakikat asya pula dalam iktikad orang yang mengiktikadkan, dan jikalau mengiktikadkan orang itu dengan barang yang menamai ia dengan langit, maka langit namanya, atau dengan bumi, maka bumi namanya, atau dengan manusia, maka manusia namanya, dan barang sebagainya, Teungku. Jadi, di gobnyan manusia, ureuëng, langét, bak kayée hana. Peue cit meuka takheun mantong, oh, bak takheun nyan, nyan peue ureuëng, ka ureuëng nyan, Teungku. Nyan bak kayée, ka bak kayée, Teungku. Artinya nyang droe ureuëng, droe bak kayée hana, Teungku. Man pakri cit peue-peue nyang takheun jeuet. Cuma peue-peue nyang takheun jeuet, até tapeugah saboh barang. Peue taboh nan. Peue-peue nyang galak tu, gampông nyoe, nyoe taboh nan, nyang keu nyan jih meunan. Gampông laén jih geuboh nan, nyang keu nyan. Nyoe nan takheun langét, gobnyan nyan toh, Teungku. Meunyoe bisa jadi takheun nyang tadua nyoe langét, ka keu nyoe, Teungku. Mana droe laén takheun langét tameh, ka keu nyan, keu nyan. Artinya kon saboh barang nyang ka ma'hud. Tapi dalam pandangan hukum Islam, takheun langét, dameh, takheun langét, saboh barang nyang ka maklum nyoe ban-ban. Takheun syurga, saboh barang nyang ka maklum nyoe ban jih. Nyoe nan syurga dan nuraka itu sekadar nama. Bisa jadi tamong di dalam syurga, itu rhot lam apui, ka keu nyan syurga kheun. Bisa jadi tamong nuraka, tamong dalam seunang, ka keu nyan nuraka. Jadi, kon na istilah nuraka satu tempat meunoe, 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 beugöt. Kon na istilah. Nyoe paham nyang geupahami lé ureuëng nyoe, termasuk paham nyang salah, dan nama gobnyan adalah ureuëng Indian. Maka ketiga, orang yang la adriyah. Nyang keulhée paham, ureuëng nyang geuboh nan dalam paham la adriyah. Makna, peue makna ureuëng la adriyah? Mungkir mereka itu dengan mengetahui akan hakikat barang sesuatu yang telah maujud halnya, berkata mereka itu, "Tiada aku kenal sekali-kali dengan hakikat yang telah maujud itu." Makna la adri pakri, kiban, hom, Teungku. Kiban langét, hom. Kiban kulét, hom. Hana droe, hana. Nyan pih juga, kiban Allah, hom, Teungku. Peue-peue nyang la adri, la adri, hana balong, Teungku. Bunoe na saboh pikiran droe geuh, salah. Nyang keudua, samacam teuk dikeue lé gobnyan, nyan meunurot taboh nan keudroe teusalah. Nyang samacam teuk la adri salah. Meunyoe meunan, inilah tingkat kebodohan manusia. Tingkat kebodohan manusia lain macam, samacam kiban, hana droe. Samacam kiban, nyoe, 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 nyoe. Pakon nyan, karena nyan taboh nan lé nyoe nangku. Samacam teuk kon nyan bak keuchik, kiban nyoe, teupeugah mubalek lagée droe buet. Ban lhée macam nyan adalah geukheun paham nyang hana lumpang dalam paham itikeuet, baik nyang menyangkut dengan furu', walau nyang menyangkut dengan adalah basa jih, basa usul, basa itikeuet. Meunyoe meunan, maka kata jumhur Ahlus Sunnah wal Jamaah radhiyallahu anhum, bahwasanya sekalian mereka itu kaum yang amat sesat lagi kafir, naudzubillah. Nyan, syurga neraka itu adalah memang kiasan, tidak ada. Hanya peutakot-peutakot ureuëng nangku. Antée lé teubiet tutoe nyan bak sidroe ureuëng, maka tutoe nyan nyang ka teubiet nyoe kheueh risiko nyang keunong ateueh ureuëng peuteubiet. Antée ka teubiet tutoe nyan bak ureuëng ka teubiet sama dengan tutoe nyoe adalah dengan sendiri jih jeuet laju nangku. Jeuet tutoe nyang ka peuteubiet nyan, ureuëng nyang peuteubiet tutoe nyan jeuet ju ka tanyoe nangku. Antée jeuet ka tanyoe droe nyang peuteubiet hana geuthée nangku. Meunyoe hana geuthée, adak beurangkat bak aneuk ureuëng Islam sama cit nangku. Adak beurangkat bak ureuëng Islam saban cit nangku. Meunyoe meunan hana aneh lé hi sagai Islam nangku. Dan itikad Ahlussunnah wal Jamaah bahwasanya sekalian barang sesuatu yang telah maujud lain daripada Allah Taala itu wujud yang hakiki, yang telah dilalui oleh tiada lagi menerima segala tanda yang baru daripada mengambil tempat, arad, dan salah suatu daripada pihak yang enam, seperti barang yang dikata oleh setengah ulama dalam syarak, yaitu dalam syarak Bayanu Tasdiqin radhiyallahu ta'ala an. Kemudian kiciban nyak bék keunong dari paham nyang salah. Paham nyang geupahami, geutanyoe wajéb taikuti, paham nyang geupahami lé ureuëng ahli sunnah wal jamaah, dan geutanyoe payah taikuti sekalian barang suatu yang telah maujud lain daripada Allah Taala itu wujud yang hakiki. Ubena barang nyang ka lheueh na, hana si Allah. Allah na cit. Seluruh barang nyang ka maujud nyang kon daripada Allah Taala itu wujud yang hakiki yang telah dilalui oleh tiada. Ubena barang nyang ka na nyang pri Allah sidroe, nyan barang nyan kon wujud hakiki, Allah nyoe nangku. Toh barang nyang ka na nyang kon Allah Taala kon wujud hakiki, kiban makna kon wujud hakiki, di jih nya didahului oleh tiada. Na awai hana. Meunyoe nan Allah na, geutanyoe na. Ubena barang nyang na nyang hana roh Tuhan nyoe geukheun na, tapi kon wujud hakiki. Pucit kon na asli. Pakon keu jeuet kon na asli? Karena nyang geukheun tanda na asli adalah yoh gohlom iduek nama na, yoh gohlom na takui na, hana pernah idahului lé hana. Pajeut hana pernah idahului lé hana yoh gohlom na, karena bak barang nyan ka na meusifeuet deungon kidam. Meunyoe nan, geutanyoe na ureuëng, na kaya, na rayeuk, na meugah, na dah peue na, nyoe kon na. Sidroe ureuëng ka carông, nyoe banyak ureuëng carông kon. Geutanyoe ka neubi kaya lé Tuhan, nyoe geutanyoe ureuëng kaya kon. Geutanyoe ka rayeuk, nyoe geutanyoe ureuëng rayeuk kon. Takheun cit rayeuk pakri, kheun keubiet pura-pura. Kon droe buet nangku. Lagée takheun keu geuchik ureuëng hana pernah ipideh gampông nangku. Hana peue-peue. Nama sagai nangku, ureuëng kon nangku. Pakon keu jeuet jih nyan kon nan asli geutanyoe ureuëng rayeuk bak nyang ka rayeuk, kon nan asli ureuëng kaya bak nyang ka kaya, karena geutanyoe nyan kon ureuëng asli kaya, karena yoh gohlom kaya iduek gasien. Kon asli rayeuk, yoh gohlom rayeuk na iduek ubeuet. Meunyoe nan, antée meuteumé rayeuk bak geutanyoe bék peuyakin lôn rayeuk, pakri cit kon nangku. Antée iteumé kaya bék peuyakin lôn kaya. Antée duek malém bék teudekat lôn carông kon. Peue cit, antée ka duek malém lôn ureuëng hana lé bangai siat. Di gisa lom. Antée duek kaya lôn ka minah gasien, sateuk leupah lom. Meunyoe meunoe tayakin, antara teungoh bangai ngon teucarông sadup sikap. Kon sadub nilai ureuëng, sikap gobnyan sadub. Hana meuri, meunyoe teuh ka na péng ngon sikap yôh golom na péng. Meunyoe teuh na péng ngon sikap na péng, geukheun lé ureuëng kheun kon sikap droe, sikap péng. Meunyoe teuh tayue tutoe meunan tutoe kon tutoe droe geukheun, teutapi pucit tutoe jabatan. Tetapi bagi cit, sifat harus sama. Sebelum sifat geutanyoe sifat rendah, até ka na pih sifat rendah. Sebelum geutanyoe sifat leumoh, adak ka rayeuk that pih sifat leumoh. Pakon keu meunan? Karena leumoh nyan kon leumoh asli. Pucit leumoh kaya meunan teuga pura-pura. Kaya meunan teuga nyan kon teuga asli. Pucit teuga pura-pura, teuh pura-pura, karena kai minah lapée geukheun teuga. Enteuk iwoe lom lapée sigateuk. Meunyoe meunoe sifeuet tamulai, bedalah geutanyoe deungon Allah. Teutapi Allah uroe nyoe takheun teuga, kon kareuna kai minah lapée baroe. Uroe nyoe takheun kaya, kon kareuna minah miskin nyoe nan. Nyang layak peugah droe kaya adalah kaya asli. Toh kaya asli hantom pernah na kureueng yoh gohlom nyan. Toh kaya asli hana harapan troh kureueng dilée nyan. Maka nyoe kheueh nyang neupeugah lé Teungku, meunyoe teuiktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah, itulah tanda deungon nyan hakiki yang telah dahulu tiada lagi menerima sekali tanda yang baru daripada peue baru icok teumpat. Nyoe nan toh tanda baru, bunoe rumoh jinoe kon meuseujid, nyoe baru. Dan nyang keudua, jitong arat, na modern, bunoe kon tadong jinoe ka taduek, nyoe tanda baru. Dan salah suatu daripada pihak, bunoe kon rumoh barôh jinoe ka u teunong, bunoe kon rumoh blah teunong jinoe ka u barôh. Pihak nyoe, pihak nyang nam, timu, barat, teunong, barôh, miyueb, ateueh. Seperti barang yang dikata oleh setengah ulama dalam syarak, yaitu bayanu tasdiqin, untuk menyatakan adalah toh nyang beutôi, sama dengan dijih Allah hana teumpat, i ateueh Tuhan kon, i miyueb kon, i dalam langét kon, i luwa bumoe kon, uroe kon, malam kon. Kiban meukah na nyan bak Allah Taala. Iman ka meunan. Allah na, na. Uroe malam hana nangku. I miyueb di ateueh hana nangku. Akai teumemot nangku. Meunyoe keu i miyueb di ateueh, meunyoe keu i luwa i dalam, cuma hana teumpat tanyoe, nyan kon nangku. Kiban nangku. Karena Allah sigohlom Allah neupeujeuet alam, Allah ka na. Gohlom neupeujeuet alam, Allah ka na, meuhan soe peujeuet. Meunyoe sigohlom na alam, gohlom na ateueh, gohlom na miyueb, gohlom na luwa, gohlom na dalam, Allah ka na. Meunyoe taneuk kheun jinoe di dalam musti beuna, yôh gohlom neupeugét alam di Tuhan, pat Tuhan hana dalam, hana luwa, hana miyueb, hana ateueh, teukecuali hana takui na Allah, ka dalam nangku. Meunyoe nan sebelum Allah menjadikan alam, Allah ka na, bak watée nyan hana i luwa, hana i dalam, hana i miyueb, hana di ateueh. Meunyoe watée nyan hana teumpat Allah Taala dan hana arah, uroe nyoe harôh bak soe. Meunyoe uroe nyoe ka u ateueh ka u langét, nyoe ka meutuka deungon droe buet. Ha, inilah iktikad yang harus kena yakini. Mudah-mudahan dengan keyakinan iktikad yang model nyan, selamatlah iktikad geutanyoe dari iktikad yang hana gét beutôi menurut paham yang na oleh paham Ahlussunnah dan paham yang hana lé ureuëng tanyong nyan keu salah. Ya. Sangka ka watée nyoe. Ya, kajian. Dan barang siapa mengiktikadkan. Sudah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.